i up ding hi bek lel hi. Amah umin va zuanin ama tungah i bangikte va pia va suan hi lehang amah in ah eite damna hong pia ding a, eite tungah vanzanna siangthona hong pia ding ahihnate tuni in ah i phawk ding in ah kideihsak hi hang. Hello, vek khempeuh in ah zingpha maw? Vek khempeuh in ah biak Pasian in a nipha nithak thuphate hong piasuk ta hen. Amen. Tuni zingsang January 25, 2026, tuni zingsang i nisim khat a za dingin a thulu in ah bang hiam cih leh a lian pen damsak theipa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni. Bangah kimu thei hiam cih leh Jeremiah a lian 30 a neu 17. Keimah in na ci kong damsak kik ding a, na liamnate ka damsak ding hi, Topa in ci hi. Keimah in na ci kong damsak kik ding a, na liamnate ka damsak ding hi, Topa in ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni zingsang in ah i Lai Siangtho mun i et ciangin ah keimah in na ci kong damsak kik ding hi ci-in ah Topa in ah kamciam hong na pia hi. Tuni in ah i nuntakna sungah gentheihna, hamsatna, taksa damlohna, kha damlohna, zawngkhalna tawh kidim hi hang. A sia leitung mawhna tawh a kidim leitungah nungta ahih manin ah gentheihna, hamsatna, lungkham mangbatna cihnang thei loin genthei in liangvai kisa in ei cihnang i theih loh i mangbat mahmah hun, khuamial thukpi in eite hong tuam hun i tuak kha zel hi. Tua bang hun ciangin ah Topa in eite i lungsim natnate, eite i kha natnate, eite i zawngkhalnate hong puaksak nuam in ah hong damsak nuam ahihnate i phawk dingin ah tuni zingsang in ah a kitheisak nuam hi hang. I lungsim gimna, i vangikpite Topa in ama kiangah a nga dingin ah tuni in hong sam ahi hi. Ama tungah eite in i kitangzap, ama tungah i sep ding a thupi penpen in ah bang hiam cih leh i up ding hi bek lel hi. Amah umin va zuanin ama tungah i vangikte va pia va suan hi lehang amah in ah eite damna hong pia ding a, eite tungah vanzanna siangthona hong pia ding ahihnate tuni in ah i phawk ding in ah kideihsak hi hang. I lungsim vangikpite, i puaklah mawhnate, nisim i sepkhak mawhnate, sem nuam ta kei leng i sepkhak, i hihkhak mawhna a hoih lo gamtatte Topa tungah a va ap ni. Amah in i kha cidamna dingin ah hong sepsak nuam hi. Upna tawh va ap hi lehang amah in eite i thuaknate, eite i mawhnate hong damsak lua mahmah ding hi cih tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. In Topa in ah amah mah damna ahihna hang pen amah in hih natna satnate, hih gentheihna hamsatnate thuak khinta, nawk khinta, zo khinta ahihnate hangin amah in ah hihte hong damsak ahi hi. Amah in eite gimna, eite i thuakna, eite i gentheihnate amah in puakhia khinta ahih manin eite in ah damna a ngah ahi hi. Isaiah 53 sungah zong ama gimna hangin eite in damna i ngah hi. Ama i thuakna hangin eite in hotkhiatna i ngah hi ci-in ah na gen ahih mah bangin eite in ama tungah i upna tawh i va zuat ding a, ama tungah eite i gentheihnate i zuat ding, upna tak tawh i zuat a leh amah in ah hong damsak lua mahmah ding hi cih tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Cimawh ing, genthei ing, liangvai ing na cih a leh tua bangin thanem na kisakna mun penpen in amah tawh na kinai theihna dingin a hun hoih penpen ahi cih phawk inla, ama tungah na vangik teng ap in. Tuni mahmah in na upna tawh zuan in, amah in hong damsak pah ding hi. Amah in hong lawng ding a, ama i damsakna khut in nangmah hong domto in, na pukna, na hoina panin ah hong len kip ding a, hong dingtangsak ding hi. Damna Mangpa in nang i lungsim natna, na trauma, na lungsim gentheihna, na liammate hong damsak ding hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah kamciam om mah bangin amah in hong damsak ding hi ci-in ah tuni in ah a kiphawksak le tha kipia, tha a kila khawm hi hang. Vek khempeuh in biak Pasian in damsakna thuphate hong piasuk ta hen. Lungdam.